POTTER07 con mi nuevo gameplay directo de Subway Surfers. Creo que le haría reconocido este juego, obviamente. Está muy genial, pero es un poco viejo, ya tiene nuevas actualizaciones. Los invito a que lo vean todos. Me gustan, dejen sus comentarios. Bueno, esperemos que cargue para empezar. Rápido carga. Bueno, mientras tanto voy echando los mapitas y todas las notificaciones. Bueno, aquí ya está cargando para empezar. Rápido. Eso. Aquí. Bueno, no vayan a creer que mi récord está hackeado. Es que de la nada lo abrí y me pareció que ese récord solo conecta Facebook para. Pero no voy a decir que soy un hackeador. Miren. Tengo a esta persona 27 ya empezando. Sin llegar. Ocho. Darle a ver si me he hecho otra partidita. Dale, vamos a tirar. Esta vez sin reír. Ahora sí, vamos con todo. Tío.
se ha atropellado la patineta. Aquí. Vamos a tirar otra partidita y terminamos el vídeo. Dale. Salta. Eso. Bueno ya chicos, aquí esto fue todo. Aquí termino mi gameplay de Subway Surfers. Voy a ver si monto más con nuevas personas y nuevas patinetas. Adiós.